Bae yawsanr pyeuf-eu daefluf-eu Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawbae jaceuq ma. Iqnan khawf muiqdui dui-eu Miqyaer aqyawf nae laeqhmq lavsav taq-eu, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq ni, laeqhmq lavsav taq-eu muiqdui dui arnan aryamq, Miqyaer aqdui-euq gharduq yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-eu mirnae, khoer-eu gharduq khawf Aqda-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqdui aqkaqzaq yawqgar yawqnavluf jawr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, Yeqsur Kali-anr maqjan zif-eu, maqsiq duq-eu tsawrhaq deuq khawf ghawqmyani aqdui aqkaqzaq lafkhoer daefluf gar yamawr luf ma. Iqnan muiq aryamq heu yamq Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-anr nae, iqnan aqduimaf-euq gharduq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq yaf-eu dawq hawr-eu, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, noeqtmq khar za-eu Miqyaer jawrgar nae oe-euq dawq-anr ghoe-awr nae aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmyani javluf mae. Aerkhawf, dawqtawvluf jir ni yangaeq-eu ngeur nar, aqdui maqngaeq jircoer-a. Teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr janluf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq maqaer, maqjan-eu tsawrhaq deuq gharduq maqaer, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq maqaer, maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq gharduq maqaer, Miqyaer-euq dawq iqnan aqdui jawrgar keuvle taq-euq mirnae, iqnan aqdui aqkaqzaq deuq-euq lafkhoer byov-ir taq-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawr nae, hawr-eu iqnan aqdui aqkaqzaq-euq lafkhoer yawdaef daefluf-eu arnan aryamq heu-anr yawqghaq yawqnavluf shiqshaq jir-euq ghawrmawr yawdaef daefluf ngae nae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr bi povmawr-awr, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr bisiq nya lar-awr, jan zif-eu laer aer-eu jeq bi anrlar mawf-eu baqdanae, iqnan aqdui jawrgar javluf-eu Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr aqdui ghoe ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, myav maqmawr-eu jeq-anr aqdui yajan-eu mirnae, myav maqmawr-eu jeq-anr iqnan aqdui yaghoe-eu mirnae, jan-eu jeq-eu garkawv laer aer-eu hmq-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq lar ma. Aqjeq mirnae aernar, iqnymr mawrluf-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer khawf jan-eu jeq-eu garkawv laer aer ngae tiqjawr-aq, maqmawr lar-eu jeq-anr ghoe-awr nae aqdui yajan-eu baqdanae, ghawqmya ghaq jan-eu jeq-eu lafkhoer ghaq baqluf mae. Jan-eu jeq-eu lafkhoer ghaq baqluf-eu baqdanae, aqgeu jeq-anr yanoeq tmq la laer, aqgeu jeq-anr noeqtmq-awr nae yawdaef yadaef la laer aer-eu garkawv heu maqsiq duq-aer, Kalizaq hageuf maqgeuf taef-aer geuf taq-awr nae jawrluf-eu tsawrhaq deuq khawf ghawqmyani jawrluf gar yamawr ma. Teumirnae jan-eu jeq-eu garkawv laer aer-eu hmq-anr nae danqbae-awr nae, aqdui sharnoeq lavkar-euq yawbae tiqdawq jan-eu laer aer-eu jeq-aq, myavnuiv mawrnya-eu jeq-anr aermawf-eu maqngeur. Jan-eu jeq-aq, myav maqmawr-eu gar lafyaf yaf-awr, aqkaq-eu dawq nae ya aernar, myav maqmawr-eu gar lafyaf yaf-awr nae aqdui jan-eu jeq, myav maqmawr-euq gar aqdui noeqtmq-awr nae yapov-eu, myav maqmawr-eu jeq-anr yamawr taef-a laer aqdui-euq nuima lafkhoer saqdaef saqnar anr-eu lafkhoer jan-eu jeq anrlar nyani-euq gharduq, aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe lar ma. Teumirnae tiqkawv-euq lafkhoer aertaq-euq jan-eu laer aer-eu jeq-aq, myav mawrnya-eu jeq-anr aer-eu maqngeur-a. Nyiq dawq tiqdawq, iqnan aqdui Kalizaq deuq jan-eu heu-aq, myav mawr-eu gar, myav maqmawr-eu gar Yeqsur Kali nae aertaq yaf-eu dawq-anr ghoe-awr nae jan-eu ma. Smr dawq tiqdawq, nymq-mr aqdui janluf-eu heu-aq, myav nae maqhaw mawr-euq jeq khawf jawr mae jav mae laer jan-eu ma. Teumirnae nymq-mr aqdui mawrluf-eu heu-aq, nar de, nymq-mr aqdui mawrluf-eu heudeuq-aq, dawqtawvluf yabyov-ir jir-awr, dawqtawvluf yacawv-ir jir mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav aqdui myav mawrluf-eu jeq-aq, maqzif maqgmq-a. Zif-eu gmq-eu jeq keuvle ngae, maqzif maqgmq-eu heudeuq dawqtawvluf yabyov-ir jir taef-a. Teu baqdanae, dawq heudeuq-anr aqdui jancoer paq-aer maqghae-a. Tov mar-iq, uqshoe aer dzeur yaf-euq lof-aer maqzif maqgmq-eu heudeuq-anr, aqdui mawrluf-eu heudeuq-anr aqdui ghoe-awr nae jan le lor. Gaqyuif nyir deuq-or, zif-eu gmq-eu jeq keuvle ngae, Maqzif maqgmq-eu heudeuq dawqtawvluf yabyov-ir jir mae laer-eu heudeuq-anr, nawq-anr aqjox noeq nya, ngaq-anr aqjox noeq nya. Nawr hawr-eu ngar-aq, shiqshaq jir-eu ghawrmawr pyeuf-eu mir-aer, ardzaeq maqbeu garni nuinoeq nuidur anq mae. Teumirnae jan zif-eu laer aer-eu heu, myav-anr maqmawr-eu gar aqdui janluf-eu mirnae, myav-anr mawr-eu jeq-anr aqdui jan maqngeur, myav-anr maqmawr-eu gar aqdui janluf-eu mirnae, aqdui jancoer par maqghae-a. Aqkar keuvle Miqyaer-euq mirkhanq laer aer-eu garkawv heudeuq-anr khawf, aqdui hawngae jancoer par maqghae jeq pyeuf mae. Teumirnae, Jarlif-eu lafkhoer aqjeq aertaq nga laer aernar, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 4, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 18-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Aqjeq mirnae aernar, myavnuiv hawmawr nya-eu jeq-anr aqdui noeqtsov taq-euq maqngeur. Myavnuiv maqhawmawr nya-eu jeq-anr noeqtsov taq-euq ma. Myavnuiv mawrnya-eu jeq-aq, tiqkhaeq larkhaeq gmq-eu taefmae. Aerkhawf, myavnuiv maqhawmawr nya-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui aernaeq laf-eu, iqnymr aqdui hawmawr luf-eu heu-aq, arnavni muiq-eu, arnavni jaq-eu khawf, aqdui-euq myav hawmawr luf-eu heudeuq-aq, dawqtawvluf byov-ir nya, cawv-ir nya-eu jeq taefmae. Myav maqmawr nya-eu jeq laer aer-aq, Yeqsur Kali nae aqdui-euq gharduq lavsav taq-eu jawrduq jawryar jav mae. Teumirnae, iqnan aqdui-aq, myav maqmawr nya-eu jeq-anr noeqtmq luf ma. Jawr mae, jav mae, ngeur mae laer aer-eu dawq heudawq, heudawq-aq, Yeqsur Kali-anr nae ghoe-awr nae, aqjeq mirnae aqdui yajan la laer aer ngae tiqjawr-aq, Yeqsur Kali aqduimaf aernaeq laf, heulof-aer jav mae. Aqjeq jav la laer aer ngae tiqjawr-aq, Yeqsur Kali aer-eu, Yorhaq-euq sanqbof-eu lafkhoer haeq laer aertaq, Ngar ghofler-awr, nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav le ma. Ngar ghofler-awr nawmaf gharduq jawryar lavsav le ma. Jancoer paq-aer mya lor. Ngar ghofler-awr nawmaf gharduq jawryar lavsav le ma. Jawryar khoer lavsav ghaq ngae, ngar nawmaf jawrgar tiqpov parya kale-awr, ngar nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma. Aqdui-euq tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae yashar noeq nar, garkawv heudeuq-aq pyeuf nya paq-aer ghae-eu garkawv maqngeur-a. Aerkhawf, iqnan aqduimaf noeqtmq paq-aer ghae tiqjeq-aq, aqgeu jeq la laer aer nar, Miqyaer aqyawf nae dzaqtaq-euq dawqma sarjax tiqjawr-iq maqpar lar. Mq hawr-eu mir bae ngae nae, aqkaq dawq nae ya aernar, mqmir sheuqle ngae nae bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer aqyawf nae dzaqtaq-euq dawq heudawq maqbyan lar-aer, maqpyeuf lar-aer maqghae nya. Aqdui tsawrhaqzaq nae dzaqtaq-euq dawqma sarjax dawq-aq maqpyeuf lar maqghae nya laer aer-eu gar durni, aqdui nae ngaeqtaq tmr taq yaf-eu tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir-eu ghawrmawr nae tsawrhaq nyiq ghaq yawkaq ngaeqtaq yaf-eu dawq khoer maqbyan lar maqghae nya, maqpyeuf lar maqghae nya. Tiqnan keuvle ngae-aq, yawjeq majeq iqnan ngaeqtaq-euq dawq heu tiqnan keuvle ngae-aq, aqdui-euq maeqnan tae mir lar mae. Aqdui-euq maeqnan tae mir lar mae. Tae mir lar ngae nan-aq, aerlawr hawr nga laer khoerngae nan maqngeur nar maqmawr lar. Ngaeqtaq yaf-eu yawjeq majeq mirnuiv khof ngaeqtaq-euq dawq khoer, jeq nuiv khof maqpyeuf lar maqghae nya. Aqjeq mirnae maqpyeuf lar maqghae nya nga laer aernar, bofcaev taq ghae-euq mirnae maqkeuvle-aer maqghae nya. Khoer-aq, ngaeqdzeur yaf-euq dawq khoer aqduimaf sharnoeq ni jawrluf ngae, aqdui-euq maeqshi, aqdui-euq maeqshi keuvle nya mae. Teumirnae sharnoeq paq-aer ghae-eu dawq heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Myavnuiv hawmawr nya-eu jeq-aq, tiqkhaer larkhaeq gmq-eu taef mae. Aerkhawf, myavnuiv maqhawmawr nya-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir gmq mae. Nawr yamawr dzeur yaf-eu jeq-anr, yamawr dzeur yaf-eu jeq-anr par noeqtmq le siq lor. Mawr dzeur yaf-eu jeq-anr aqdui noeqtmq noeqtmq-aer yawdaef daefluf le siq lor. Maqmawr dzeur-euq jeq-anr yamawr taef-a laer noeq-eu tsawrhaq deuq, mawr dzeur yaf-eu jeq-anr, surmaq de, mawr dzeur yaf-eu jeq-anr yamawr taef-a laer noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrhaq dawrgaq mae. Mawr dzeur-euq gar par yamawr taef-a. Noeqtmq-eu jeq-anr za dzeur-euq gar parya za taef-a laer noeq noeq-aer daef-eu khoer-aq, tsawrhaq dawrgaq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf dawrgaq maqbi ga mawf nya. Maqya mawr-eu jeq-anr yamawr taef-a. Maqpyeuf lar-euq jeq-aq, pyeuflar taef-a. Heu-aq iqnan aqduimaf-euq gharduq noeqtmq duq, heu-aq iqnan aqduimaf gharduq maeqhu paw jav-eu jeq-anr noeqtsov taq-euq mirnae, maeqhu paw yamawr paq-aer ghae-eu jeq-anr aqdui sharnoeq luf-eu mirnae, mawrmawf-eu nuima yabi anr mae. Iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu heu Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawq khoer maqkeuv lar-euq minav-aer mawrmawf-eu, maqkeuv lar-euq jeq-anr aqduimaf mawrmawf-eu mqtav-euq mirkhanq laer yawf-awr ya aernar, ghovshaw nyani aer mqtav-euq mirkhanq laer aqjox-aer gaq aer nga. Khoergar mawrmawf-eu, mawrmawf-eu mirnae Yeqsur Kali nae aertaq yalof, ngar ghofler-awr jawrya lavsav le ma, lavsav nar yaf le ma, nawmaf-anr sheuqlaf le ma, ngaq nae lavsav taq-eu jawrduq le nyani laer mawf-a Yeqsur Kali. Teumirnae khoer-aq iqnan aqduimaf-euq myavnae maqmawr-aq siq. Aerkhawf khoer-anr aqduimaf yamawrni noeqtmq-eu, noeqtmq-eu jeq-anr aqdui ya laejae mae. Uqshoe aqjeq yalof sharnoeq paq-aer ghae-eu dawq laer aer gar tafler-awr nae ya aernar, nawr yamawr dzeur-euq jeq-anr par noeqtmq le siq lor. Nyiq dawq tiqdawq mawr dzeur-eu jeq-anr yamawr taef-a laer noeq-eu tsawrhaq, tsawrhaq dawrgaq mae. Heqbyaer-euq sanqbof lafkhoer haeq laer aertaq, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 1 hawr-eu Lormav-euq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 24-eu lafkhoer aqdui haw-ir ma. Heqbyaer-euq sanqbof 11 yawnyir 1 lafkhoer, jan-eu jeq-aq noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer, nuijan anr-awr maqya mawr-eu jeq-anr nuikhaq bicmq-eu mae. Maqya mawr-euq khoerjeq-anr yamawr taef-a laer aqdui noeqtmq-eu. Yawjeq majeq tsawrhaq tiq ghaq aqduimaf-anr khmr te meuq-anr maqngeur nar, aqcawq-euq mirkhanq-anr haeq laer ghae-eu jeq jav, khoerlof ghae-eu jeq jav, haeq laer muiq-eu jeq jav. Maqngeur nar, khoergar ir nar haeq laer laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu jeq jav laer aqduimaf-anr aernaeq laf ngae, aqduimaf hawmawr mawf-eu nuima anr-eu mae. Hawmawr mawf-eu nuima anr-eu mae. Hawmawr mawf-eu nuima anr-eu mirnae, khoerhmq-anr ya hawmawr-ir ni, iqnan aqduimaf laejae-awr yapov mae. Pov khoer-aq, mawr-ir hawmawr-ir mawf-eu mirnae, tiqnan keuvle ngae-aq, noeqtmq taq-eu khoerhmq-anr yamawr taef-a laer aqdui noeqtmq mirnae, aqdui-euq maeqshi maqpyeuflar maqghae nya. Pyeuflar-euq mirnae, aqdui hawmawr-ir-awr, povza-euq mirnae, yawjeq majeq jeq-aq pyurshuir povza-euq mirnae aqdui hawmawr-ir-awr, hawmawr ghaq ngae, aqdui gharduq noeqtmq jeq maqpar jav. Teumirnae mqtav-euq mirkhanq laer aer-eu teu-aq, aqdui tsawrhaqzaq-eu noeqtmq duq, shaq-eu zanq maqjav, panmaeq sanqbof lafkhoer nar-eu gawr-eu maqjav, shir-eu jeq maqjav, mawq-ir-eu maqbaw-a. Irsaqyar sanqbof lafkhoer aertaq-euq, mawq-ir-eu maqbaw, shir-eu maqbaw, nar-eu maqbaw, myavbir dov-eu maqjav-eu, laqkhaq caer-eu jeq taef jeq maqngeur, nuishar of-eu jeq-eu jawrduq, khoergar nawmaf-anr bijawr ma. Khoergar nawmaf-anr bijawr ma. Khoermirnae, khoergar jawrler mawf-eu nuima, aqduimaf-euq lafkhoer tiqbyan ni anr-eu ma. Jawrler mawf-eu nuima tiqbyan ni anr-eu mirnae, khoer-aq iqnan aqduimaf-euq myavnae maqya mawr-aq siq. Yamawr dzeur-euq nar, aqduimaf gharduq tiqjeq noeqtmq khar maqpar za. Noeqtmq khar maqpar za. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yamawrni noeqtmq-awq. Yamawrni noeqtmq-awq. Lormav-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq, Lormav sanqbof 8:24 lafkhoer aertaq-euq, aqdui-euq noeqtmq-eu jeq baqdanae kakhof-eu jeq za-euq ma. Noeqtmq-eu jeq-anr yamawr ghaq shaw nar, khoer-aq noeqtmq-eu jeq maqpar ngeur mae. Yamawr luf-eu jeq-anr noeqtmq-eu aqsurghaq jawr ta. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yamawr dzeur-eu jeq-anr noeqtmq noeqtmq-aer taqpar jawrluf-awr, maqya mawr-eu jeq-anr noeqtmq-awr, maqya mawr-euq khoerjeq tiqnan keuvle ngae-aq, yamawr taef-a laer noeqtmq-eu nuima aqduimaf lafkhoer bi anr mawf mir-a. Yawqghaq yawqnavluf. Teumirnae iqnan aqdui yawdaef daef-eu laer aryamq heu yamq-eu lafkhoer laejae duidui paq-aer ghae-eu heu mae. Maqya mawr-euq jeq-anr yamawr ni, yamawr-euq jeq-anr aqdui par yamawr taef-a laer maqngeur. Tiqpov nav yawqjawr navluf yamawr-eu mirnae, yawqjawr navluf yamawr-eu mirnae aqdui bilar-eu baw, bymrlar-eu baw. Aerkhawf Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jawrduq laer aer-eu heu-aq, aqdui-euq myavnae maqmawr-aq. Teumirnae nawq-euq nuijan, Heqbyaer sanqbof lafkhoer nav nawq-euq nuijan, nawq nae noeqtmq taq-eu jeq-anr aqdir pyeuflar taef-a laer nawr hawr-eu nga yajan mae. Jarlif-eu lafkhoer arsaq saq-eu Jarlif haeq laer haw-ir ma. 1 Tersaqlorni-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf aqdui-aq nawr ghanr-eu zaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq nuima-anr nyaeftaeq taq-eu tsaq mae. Jan-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-anr guirdeuv ngae, khanq-anr daeqdaq duq smrbyav dm-eu lof-aer dm-awr, noeqtmq-eu jeq-anr uqduq-anr canq-eu smr uqkhov lof-aer canq kar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr siqnya ma, bae-eu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer siqnya ma laer kharaer-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr siqnya-awr bae-eu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer siqnya, Kalizaq geuf taq-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq geuf taq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, uqcif-eu zaq maqpar ngeur ma. Nawr ghanr-euq zaq pyeuflar ma. Aerkhawf, nawr noeqtmq taq-euq khoermanq-anr mawrdzeur-eu jeq-anr noeqtmq noeqtmq jawrle laer ngeur nar, nawr nawr ghanr-eu zaq maqpyeuflar ngaq siq. Uqcif-eu zaq ngaq siq. Teumirnae, nawr ghanr-eu zaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq nuima-anr nyaeftaeq taq-awq. Jan-eu jeq taqbi par-ir. Jan-eu jeq taqbi par-ir, noeqtsov taq-euq khoermq taqbi par-ir lawr. Noeqtsov taq-euq khoermq maqbi par-ir ni, yamawr taef-a laer noeq-eu khoermq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq. Teumirnae nawq-euq jan-eu jeq, jan-eu jeq-aq zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Jan-eu jeq-eu lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq nae guirdeuv ngae khanq-anr daeqdaq-eu smrbyav lof-aer dm taeq taq ghae-awq. Nuijeq-eu baqdanae, shiqshaq jir-euq nuinoeq-eu baqdanae, shiqshaq jir-euq nuikhanr-eu baqdanae, maqya par-ir ni, aqmyanluf zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsaq mae. Noeqtmq-eu jeq khoer-anr uqduq-anr canq-eu smr uqkhov lof-aer canq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, sharnoeq sharsawr-eu jeq, noeq-eu dur-eu jeq, nuijeq maqya bi anrlar ni, nuijeq maqya bi anrlar ni, par-ir-eu jeq maqya bi anrlar ni, nawq-euq uqduq khoer smr uqkhov khof-eu lof-aer khov canq taq-awr, Yeqsur Kali-anr taef dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-awq laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Iqnan aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu, iqnan nawr hawr-eu ngar Miqyaer-anr aqjox-aer noeqtmq luf-eu awr daefluf le laer aer-eu garkawv taf-aer nae smrdawq heulof-aer arsaq saqyaq ma. Yamawr-euq jeq-anr maqnoeqtmq ni, Aqkar Miqyaer bi keuvle ma laer aer-eu dawq-anr noeqtmq-awq. Nyiqdawq tiqdawq, myavnuiv maqya mawr-euq khawf, aqkar keuvle-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae laer noeqtmq-eu nuima bi anr-awq. Smrdawq tiqdawq, teumirnae nymq-mr mawrluf-eu jeq-anr ghoe-awr taqpar daef law de. Yeqsur Kali-anr dawqpae taq-awr daef-awq laer iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaq nae noeq ngae maqdov nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr biflaf luf guiqlanq huiq ma.